Bombini na Hope Sabbath School, un estudio profundo de la palabra de Dios. Nos da guardo bendicionar todo el estudio aquí para interpretar el Bible. Un tópico importante hoy, el Bible como historia. Está una historia religiosa de mito, ofta una historia que nos puede depender de allí. Pues está contando en nuestro Salvador. Estou contente com o tanto conosco, Hope Sabbath School AB. Nós estamos contentes com o grupo também com o tanto conosco. E nós estamos para adelante para lograr Hope conosco durante o estudo aqui. Nós vamos cantar agora aqui com o Senhor 3:16. Esta é uma boa hora para cantar junto conosco. Larga la palabra de Cristo, viva ricamente de embozo, cultura, sabiduría. Larga la palabra de Cristo, viva ricamente de embozo, cultura, sabiduría. Señando, despertando otro. Siendo despertando otro, con salmo y himno y cantica espiritual, cantando con agradecimiento de vuestro corazón a Dios, con salmo y himno y cantica espiritual, cantando con agradecimiento de vuestro corazón a Dios. Na Dios. Laga e palabra de Cristo vivaricamente de embozo. Cultura sabiduría. Laga e palabra de Cristo viva ricamente de embozo. Cultura sabiduría. Señando, despertando otro. Señando, despertando otro. Con salmo y himno y cantica espiritual. Cantando con agradecimiento de vuestro corazón. Con salmo y himno. E cantica espiritual, cantando com grande cimento de vosso coração, na Deus. Amém. Amém. Esse aqui está hymno simple, pero poderoso. Laga e palavra de Cristo viva ricamente de embozo. Laga nos bereza, nos está recutando o cielo, nos está agradecido para a palavra ave, para a palavra segura, a palavra que nos por confiar. Danke que a palavra está um lâmpina nos pia e um luz para nos caminha. Nos está resta com Mariana, nos está estudia ave, de nos Hope Sabbath School, com membro na ronto mundo, com o Espírito Santo por te e para guia-nos e para mostrar-nos. Nos acompanha a Jesus, nosso Salvador. Nos dareza de nome poderoso de Jesus. Amém. Alguma pessoa lhe pergunta, é tópico de Bíblia da história. ¿De qué es tan importante si históricamente por confiesa o no? ¿Y Bíblia tiene alguna enseñanza en la moral y boom? Pero de quanto é importante para você saber se a Bíblia está historicamente confiável? Me está querendo recentemente, ela vira uma norma para o estudo acadêmico
passinha que é a Bíblia, uma parte de mito. Sim, dão por estudo uma parte de Bíblia, mas não assim é como uma literatura, mas não como revelação de Deus. Uma das razões é porque a nossa cultura não houve abandonado. E pensamento que a Bíblia está algo como por confiar. Historicamente, a Bíblia está confiável. Passou-me por sim, eu posso confiar em Deus, mas se está um mito, eu não posso pôr minha confiança em algo que não está verdadeiro ou confiável. Passou-me evento na atual, Deus cada vez, vez tras vez, com me por confiar e me por saber quem Deus está, e é sei para mim, está estabil. E está reforçando a minha crença. A Bíblia está contando nos de Jesus. E também é confiança de Deus na Escritura. Ah, então, seguidor de Jesus. E com esta relatada com a Escritura. E estamos também da tradição de Rabi, quando está tratada a Bíblia. Isso te ajuda para formar-nos. O teólogo na cultura liberal ha abandonado o capítulo anterior de Gênesis da Bíblia. Não te avisa que a criação está um mito e é assunto de dilúvio também. Mas tens não que descartar o que conosco também da coisa crucial da Bíblia, de maneira David. They were just kind of folklore. Alguma pessoa não tem é verdade por tal maneira folclórico e não é tal verdade. Mas nós vamos é alguma pessoa não principal da Bíblia. E nós estamos mirando que a história da Bíblia está importante. A Bíblia está no que nós estamos confiando no que a Bíblia está dizendo. Lá vamos começar com o rei David. Alguns revisionistas dizem que o rei, famoso aqui, que ele mata Goliath, mas não está dizendo que ele não estava a existir. Mas me há lista algum capítulo de Samuel e tudo conta of King David. Detalhe, evento não detalhado de vida de David. Pois de roupa e fabricação, sim, não visa que Daniel nunca ha existido. Mas me queda por nota, agora nos começa, com o testemunho de Daniel em mês, tem de 2 Samuel, capítulo 23, 2 Samuel, capítulo 23, verse 2. Para começar com o estudo, Awe, o que é que David a confissão da King James Version? Esta pisa, Espírito do Senhor, a pápia para medo de mim. Sua palavra estava a minha língua. Aqui David não está visto que ela existia, mas também que ela foi inspirada, era um profeta. Ela foi inspirada do Espírito de Deus, que Deus a toquei. E a palavra não foi em sua boca. Com sua palavra de Deus, estava sua lenga. O pedido de sua cantica não que David escreve. Dori Salomão, David. Mas a maioria de 150 cantica não de escritura agora escreve Dori David. Não está somente a minha cantica não. Ela guarda uma fé para meio do Espírito Santo para escrever não. Então, esse está David o testemunho. Lá nós vamos algum coisa mais de vida de David. Também ele avisa que ele está histórico. Promessa Samuel 16, 1-3. Nossa papel foi a Bíblia Santa. Agora o Senhor avisa Samuel, de que dia vou estar aqui a orar Saul, sendo que me a rechacei como rei riba Israel, e na boca de Cuseta e Pai. Não me mandava cerca de Isai na Betlehem, para sombra me escolher um rei para mim mesmo, forte e seu homem. Mas Samuel avisa como me está a se vai. Ora Saul tende Isaque e lo matame. Senhor avisa, riba um pisemo e cubo avisa, me abim para oferecer sacrifício ao Senhor. Invita Isaí para dar sacrifício. E lo me mostrava o que que base. E vou mester um que me estunco a me indicava. Assim na Samuel, assim o que o Senhor avise e abim Betlehem. E anciano nandi está abim na temblamento para contar com ele e avisa na
paz, Potabim. Él avisa, sí, na paz, mi Abim. Para ofrecer sacrificio al Señor, santificar vos mes y bien junto conmigo na sacrificio. También santificar Isaí y su yu Juanan y a invitar na el sacrificio y a su sode, que ahora en el 30, el aguac Elía. Ella piensa, seguramente, Señor, su ojita para adelante de Dios. Mas, Señor, avisa Samuel, no va su apariencia ni altura de su estatua para sombra mi arrechase. Para sombra Dios, no te mira manera, gente te mira. Para sombra, gente te va a apariencia mi pafo. Mas, si Señor, te va a corazón. Y ahora, Isaí llama a Abinab y a Siepas adelante de Samuel. Y él avisa, Señor, no ascobe es un aquí tampoco. Después, Isaí avisa a pasa. Y él avisa, Señor, no ascobe es un aquí tampoco. Así na Isaí, a Zichete de Suyú, hombre no pasa delante de Samuel. Mas Samuel avisa Isaí, Señor, no ascobe es aquí na. Samuel avisa Isaí, ta es aquí ta tú y una. Y él avisa, falta es un más chiquito. Ainda él mira, ta cuida y carnena. Y ahora Samuel avisa Isaí, manda busca para sombra nuestro, no sienta en la mesa, de hora que llega aquí. Así na Isaí amanda busque y atrece para ti. Ahora estaba en cabello corá, bonita huevo y necha apariencia. Y Señor avisa, lanta un que para sombra es aquí de fe. Y ahora Samuel acoge el cacho de zeta y a un que en presencia de su humana. Y Espíritu del Señor abine con poder, libra David por el día y para adelante. Y Samuel alanta, by Rama. Person called David. Ahora, el personaje que llama David, ¿qué cosa está pensando, DJ? So I think that's a pretty good sign. Family tree and his brothers, okay? What else? David tiene su hermana. Yes, la pide por bon generación. We're frightened when he came, so that so it's showing that they would have to have a reason to be frightened, which means it would have to be a real miedo story. Ora David and the fact that they knew that God was with this prophet Samuel and wondered if there was some judgment Dios coming, maybe. Profeta Samuel aquí. There are real places represented here in these places. Lugar en verdadero que va a representar aquí de historia aquí. So he went from here to here. Pues la pide por aquí, aquí, ¿qué más? You know, they say one compelling evidence. Even when you go to reports of an accident, sometimes it's not what you would expect. No da algo que votas espera, pero tin evidencia nan cuota real. ¿Qué comportas espera de historia aquí? Well, you would expect that if Jesse thought his son David should have been considered, he would have called him. Lo que votas espera ta cuja si lo pensa cuja su fe, aguardo considerarlo la llamé fuori por mí. Ta un algo inesperado. He have expected to have chosen el espera con la guardus con él y su yuna. Es un de más alto. ¿Cuál es un de más mayor? Es un de más alto. Pero tiene un cos bonita. Principio me taquere. Un cita de verdad a que de enfer 7 me taquere. ¿Puede acordar que la pisa? Or man does what? Looks at the outward appearance. Right? Looks de apariencia de pafo, yeah. Pero Dios está va. Na es cura pasó Dios está va na externals. When really we should apariencia be looking pafo, Dios está va el corazón. So here's the story. Aquí está una historia. Cultura en nombre nan aguardo mencionar y con un resultado cura no espera. El autor de promesa Samuel está recordando. Es evento histórico aquí. ¿Qué hablo, Bisa? ¿Qué cosa está más memorable de evento aquí? ¿Qué cosa pasa para adelante más fuerte de mi mente? David y Goliat. Está una historia que no estaba tan usual. Ten promesa Samuel, capítulo 17, verso 41-47. And I'm reading from the King James Version. And the Philistine came on and drew near unto David. Y acerca a David, que el cargador de escudo su delante. Ahora que el filisteo aguac y mira a David, él a menosprecié. Para sombra estaba un joven ainda que acabé corá y de neche apariencia. Y el filisteo avisa a David, ta cachomita, que bota pini, que palo riba mí. Y el filisteo a maldicionar a David en el nombre de su Dios. También el filisteo avisa a David, ven cerca a mí, y lo me tunabo carne na e para nam di cielo, e na e peste nam di mundi. Then said David, e ora e David avisa e filisteo, bota bin riba mi cu spada, cu lanza, e cu balina,
Ma a mí también responde el nombre del Señor de ejército, el Dios de ejército de Israel, quien debo arreta. A veces Señor lo entregaba de mi mano, y lo mitad lo mata y quita por cabeza fo. Y a veces lo mituna el catáfo de ejército de Filisteo na para na de cielo y na epeste na salvaje de mundo, para gente el mundo sa que tiene un Dios na Israel. And all the y para enter e asamblea aquí por saco, Señor no está libra con espada ni con lanza para sombra y batalla del Señor. Él lo entrega a vosotros de nuestra mano. Cualquier persona por pisa, como por haber matado de un gigante. Pero es otra parte de la historia. Kenneth, what's the rest of the story? ¿Qué está la siguiente parte de la historia? I love David, what Kenneth said because he... David vino con un chincha, pero David vino con el poder de Dios que me vino. Mientras Goliat vino con lanza y espada. Y es un que carga el escudo de Goliat, visto que él mata David. Pero es un chamo chiquito aquí. Mata el guerrero poderoso aquí. What again reinforces this is being a historical event? Evento histórico aquí. Who would you expect to have gone against Goliath? Who would you expect to have gone against Goliath? He was head and shoulders taller than anybody else. Not as tall as Goliath, but the best option they had. Pero es mi opción con That's not what the story records. Pero antes de lo que historia te avisa. Could you say hard to believe? But to be said, algo mucho duro para querer, pero la verdad. In fact, de hecho, ta tin algún dicho nanta visa for di mujer nan di Israel. Saul a mata mil, pero David a mata jas mil. It's like now some of that, you know, maybe you say, well, was that all accurate? Was that just a little song? Es cosa que está correcto, o está simplemente un cantico, pero esta mata mucho aquí con apto manuka. Dios a ungí era aquí y algún cosa bonita que la hace. Pero Bible está a escribí. Algún cosa que nan a pensa que nota que para nan escribí. 2 Samuel chapter 11. Tem uma história dentro de 2 Samuel capítulo 11. Jason, would you start that story for us? I'm not going to read, have us read the whole thing, but the first five verses. Pero é promessa 5 versos. And then, Tricia Lee, if you could read on in chapter 12, there's a whole section. I can imagine some people saying, why did that get included? You know, that's a horrible failure. Está un fracaso esa que estaba tata, pero históricamente está y no está siendo un lesbo de allí. Espíritu avisa al autor de Promesa Samuel, escribe-se, pone-se en la Biblia. Vamos a ver aquí con él, Promesa 5 versos de 2 Samuel capítulo 1, avisa. No está esa fuera de Biblia Santo. 2 Samuel, capítulo 1, versos 1 de 5. Anto a sucede na el comenzamiento de año, na el tiempo que reinan tabay batalla, que David amanda Joab y su servidora junto con él y enter Israel, y nan a destruir el hombre nan de Amon, y abin rondona Rabba, ma David a queda Jerusalem. Ahora, cuando vira tarde, David alanta fora de su cama y acana rond riba tac de rey de su casa. E fora de riba tac, ela mira uma mulher tabanha. E a mulher estava tan macha bonita para mira. Anto David amanda busca informação tocante de a mulher. E gente avisa, não está Batsheba e a mulher de Iliam, esposo de Urias e Eteo? Y David amanda mensajero nan patrese y ora cu ela bin cerca David ela trumi cune y después cu ela purifica su mes de su impureza ela bai su casbek y emue a concebi y ela manda pisa David mitana estado. What a story. Qué historia. Nos queda la gaisa aquí para fuori bebe. Sí, to. Pero este y hasta esta guardo mencionada en generación que David estaba tratando de Bathsheba y casada de Urias. ¿De cómo es esa guardo escribida en la Biblia? ¿De cómo es la que la fue?
E potrete, e tapai para mostrar um outro motivo de como a Bíblia está confiável, para sombra e não saca e me falho não e erro não de estanco a Bíblia de durante tempo e está verdade, com não debilidade não tudo coisa para escrever em Bíblia. E maneira a história está vira mais malo, não nota para nada. Ora, perceba a sair do estado que ela se. Ela, David, se traz um plano, construirá um plano. Não vamos somente matar perceba sua casa. O bebê também morre também. Então, consequência, mas o outro soldado também morre. O que você quer que David faça que não? Tudo o que eu vou recordar como testigo para o que tomou lugar. E Natan. E o profeta Abine e diz que David a outra pessoa que as três estão aqui. Se tudo isso aqui não está verdade, e tudo falha aqui agora assim, como David pode chamar homem que está pegando o coração de Deus? You say I need to read that for myself. But tenho que pensar sobre isso para mim mesmo. You read Acts 13. Does it really say that? Acts 13 and verse 22. Bopoleza, hecho after nan, all the things he did, gestres, that he's called a man. Después de todo lo que David hace, la voy a llamar un man, un hombre. I'm reading from the New King James Version. Atrobe, and when he had removed 22, him, he raised up for them David as king. Y después de que Saul, él alanta David como un rey, de quien de también él aduna testimonio y avisa mi haya David, y un hombre de Isaí, un hombre conforme mi corazón, quien de lo hace de mi voluntad. Con el propio David, un hombre pegado a mi corazón, es decir, con aquel hace. Después de todo el constante histórico evento que está mostrando que él hace. We just see that he truly, heartfeltly repented for his sin. Enang ita bisa nos ko David arrepinti. As you pointed out, when Nathan came to him, he manera nos tamira ko orana ta Nathan abini se kaje. Ela mira ko propesa ta. How do you know? And Alex says because the Bible records. Pa sombra Bible arrivski be seitan. When he was confronted, he said. Ko orana ta a konfronte. I've sinned. Edi mapeka. There's a psalm also that he wrote. Iti un cantika tambe ko laskibi. Pata ko cantika e. Psalm 51. Eta din Salmo 51. Let's take a look at that. That's history, isn't it? Salmo 51. Isa kita meta historia. Glenn, would you read the first four verses for us? Salmo 51. E prome vers nang. New King James Version. Apologies. Have mercy upon me, O God. Tene misericordia de mi, O Dios, según por misericordia, según la grandeza de tu compasión. Quita mi transgresión. Lávame, quita tu mi iniquidad y purifícame de mi pecado. Pa sombra, mi ta reconoce mi transgresión y mi pica siempre mi delante. Él ha cometido hopi picana, pero aquí está ta papia di pica di Bathsheba, Uriah y también di consecuencia. E tem bonita testemunha aqui de Efésios 10:3. Portanto, posso não na a. It's also history of his. His prayer. Apagatino ne pero ta parte di e historia. Create in me a clean heart, O God. Crea en mí un corazón limpio, Dios, y renova un espíritu recto de mí. No tirame fuera de tu presencia, y no quita tu Espíritu Santo fuera de mí. Doname a trobe gozo de tu salvación, y sosteneme con un espíritu voluntario. E ora e lo mi sinha transgresión en boca mindana, y pecadona lo convertirá. Y dico la guardia ma un hombre que está pegado el corazón de Dios. From what we've just read. Pero que nos acaba de leer, ¿sa? Why would he be called a man after God's own heart? Di kong na porwari yama un hombre que está pegado al corazón de Dios. Dios su corazón está con. Love. Está un corazón de gracia, perdón, misericordia, restauración, sensitivo. Dios sabe la angustia que David ha pasado de allí. ¿Cómo te crees la sinti de todo el costado? ¿Cómo te crees la sinti de todo el costado? Nunca me ha pensado de hacer un costo así. Nunca me ha pensado que me ponga esto en abajo. Tiene que ir a tomar lugar. The example of David. Forgive me, God.
está, dice Dios, por donarme, crea un corazón nuevo de mí. Y también dice, bendicionados están pobres de espíritu. Ahora, cuando nos reconocen, nos necesitan. ¿Qué diferencia lo hace si vemos esta historia? Si ellos dan esta vista que David nunca existió. Ahí está un guardador de carneo que está abandonando un camino de Irán. Historically reliable. Y no está históricamente confiable. Yes, Kenneth. One different was going to make. Un diferente que lo hace está. Most of the successive kings who came. Con mayoría de reinan que habían después, sigue David. Make reference and then. Y te hago pibanta de referirse a David. So. Pues. It doesn't just affect the history about him. No te afecta la historia de David so. Pero también están con Abin Despeche. También Jesús ha mencionado a David. Dentro de su testimonio, David también ha vindo delante. Ese es importante cuando está papi sobre la historia bíblica. Pasó para Jesús a papi sobre la creación de nuestros parientes en el pensamiento de Jonah, David, de Daniel, el profeta. Y nos tiene testimonio de Jesús también, de confiabilidad de la Biblia. Me también da un otro importante líder que llama Sennacherib. Sennacherib, si vos lees su historia de Isaías 36, pero tiene prueba que el hombre acta de existir. ¿Y cómo está describir su actitud con el papa que se atendió con Hezekiah? Boastful, está arrogante, right. Está gusta broma, está confiando en su Dios, ¿no? ¿Cuál Dios está capaz de librarlo fuera de mi mano? Wow. By the way, what do we know about the Assyrians? ¿Qué conoce de Asirio, ¿no? ¿Cómo nanta? Nanta bata tin, nanta bata tin carácter, nanta bata tin, nanta tin conesco nuende. So how would you respond? ¿Y cómo abolo a responder? Ora é força e está bem dentro da religião. No corpo mira não está vindo, não tem um sonho por não que está vindo. Lá quando nós vemos algo de Hezekiah, nós estamos aí Isaías 37, Isaías 37, me dá aquele tipo que está aqui. Isaías 37 e versos 35 e 20. Lá quando nós vamos com Ezequiel atende que ela diz a Ezequiel a fazer oração ao Senhor, pisando, ó Senhor de exército, é Deus de Israel, que está sentado em trono, arriba de querubina. A bota é Deus, a bota só de todo o reino na terra. A bota atrás, cielo e terra. Inclinava o rei, ó Senhor, e entende, abre o ovo, ó Senhor, e mira, escuta toda a palavra na dicena. Cari, tende a mandanang para reprochar o Deus vivo, liberdade. Dad, oh Señor, reinan de Asiria a destruir tu nación y nan teranan y atiranan Dios nan kenden de la pasombra nan no tabata Dios, sino es obra de manan de gente, palo y piedra, pese nan a destruir nan. Y ahora, oh Señor, nos Dios, líbanos por y su man, para tu reino de mundo por sa, o abo, so Señor ta Dios. Con Ezequiel a papi, ¿cuál es la oración aquí? He trusted in the Lord God, él confía en el Señor Dios. What else you learn? ¿Qué más vos hacía? He's asking for help. Está pidiendo ayuda. To glorify God. To glorify y God. Quiere glorificar a Dios. ¿Qué más vos hacía? Él hace una diferencia distinta entre el Dios vivo y Dios vivo. Dios hace referencia a el atributo de Dios. Historia en bíblico. Él acepta que lo que está escrito en la Biblia de historia está confiable. A propósito de lo que Dios hace. Still in Isaiah 37. Ainda en Isaías 37. No se va a cosas Jesús a contestar la oración. Isaías 37, 33 de 36.
Pese así, na Señor, tabisa tocante di rey di Asiria. Elo no vina estat aqui, ni tira flecha dinche. Tampoco elo no vin dilante di jeku escudo, ni lanta un baluarte contra jepa, y mes un caminda cu ela vin elo polve. Elo no vin na estat aqui. Señor te declara, pa sombra, amelo defende estat aqui, pa salve, pa mi mes causa y pa causa mi servidor David. Because you want to hear the rest of the story. Panturato subexa e seguente di storia. Pero non si cu pers 36. Antui angel di Signor asali e amata 185 milende de e campamento di e Assiriona. E ora cu e ende na alanta su manise a tature sacrantava ta morto. Agora, profecia di Signor Aduna, conosbe back na David. Apparently, the Lord God believes David existed too. Dios a quiere que David ame la Biblia. For David's sake. Pa gracia de David. And what happens? ¿Y qué pasa? 185,000 gente a morir. Was that something that God found any pleasure in? ¿Es esta algo que Dios haya placer en? Ezekiel 33:11. The Bible says, Bible te dice, what does it say? Quote it for me in Ezekiel 33. Lo que de Ezequiel 32, Jesús. And in 2 Peter 3, God is not willing to any. Que no tiene placer de ningún. But he prophesies that Sennacherib would not die. La pisa que Sennacherib no muri. Que lo va a ver a casa. Let's see what the scripture records in verses 37 and 38. Versan 37 and 38. 7 verses 37 and 38. Isaías 37:38. Asina Sennacherib, rey de Asiria, asali y abaikas y aqueda viva na Nineve. Y a sucedeku mientras estaba adorada en casa de su Dios Nisroch, su yumba nan Adramelech y Sarezer amate cu espada y nan aguibai na tierra de Ararat. Y su hombre es Sarhadon, abira rey en su lugar. Profecía aguardo cumplir. ¿Qué pasa? Soy una mesa, Mate. Es el fin de la historia. Aguardo con la historia y aguardo escribir. No sé si esa historia es el aguardo. Escribí como un evento histórico. ¿De cómo te quieres lavar escribir en Bible? Yes, Addison. There could be several reasons, but tipo de diferente motivo. It shows us the power of prayer, relying on God. Pero mira que de cuota para Hezekiah didn't oración para nos depender de Dios. Hezekiah no estaba así. As we might see today. Y manejo esta mira ave. Let's go to war with them and try to match la them. Or get the Egyptians to help us. Yeah, get this coalition or something. Le tiene un coalición con él. That he's going right to God. Mira, he's a Dios. Him and he's trusting in what he can do in the power of God. Y no iba a su mes poder y de su mes fuerza. No te voy a escribir nunca en la escritura que cosa hay que guardar escribir para nuestra enseñanza. It's in Romans 15, verse 4. 5, verse 4, that's why they're written. These are real events. Evento na real. Bible is historically reliable. What lessons we learn from this story? What did we learn? It's kind of a sad story. 185,000 soldiers died. 85,000 soldiers died. And a hombre was killed by his own son. What lessons did I learn today from this story? What did God want me to learn? That he's sovereign? Cu eta soberano. Travis? I think of the verse in the Bible, pride goeth before destruction and a haughty spirit before a fall. Orgullo vai provocar com destruição, um coração orgulhoso tá vai provocar com ele cai. Com a atitude arrogante de Sennacherib que está a aponer-lhe com ela muri. E ele não está a confiar em Deus. Yes, and Alex? Yeah, I mean, that's what I get from it is lo que más café Diego. Hezekiah prayed in faith and he prayed his prayer was glorified God through his actions. A poner su fe en Dios y la glorifica y alaba a Dios. And what do I expect from them? And if I'm praying to glorify God and to further mi tarea para glorificar Dios, ¿ave? We got to move on to another character, but I was thinking about say a person diagnosed with cancer. Winde, se le fue winde ahora diagnosticado con cáncer. Puede ser Dios si vos te mami que tele. ¿Y cómo te avisa Señor? Que tele es cáncer para mí, pero si vos no que te para mí lo me glorificaba todo de mi vida. Ese hilo está un less. Daniel, they say, well, Daniel never existed. In fact, I had a young man who was in Europe.
existir. Mita tem um amigo com assim a teologia e tá uma ponteria até foi da Daniel. E de qualquer que naí que tenha de Daniel, ele vai ver que é estudante, ele avisa. A mente quer que nunca ela existita um caráter de mito, mitologia. E ora nossa igreja de Ebeba, Jesus a papa de profeta Daniel. Pois é jovem aqui. Me tingos que era meu maestro? Que Daniel nunca existiu? Ou tingo que era Jesus? Ah, ué. É jovem aqui. Está líder de pastona. Pastora é mestre escolhe entre a paixão de teólogo liberal, que está querendo que Bíblia tenha uma história, e Jesus, com a papa ou de profeta de Daniel. Algo inspiratório nos poleza Daniel. O que está impressionado? Tem Daniel, capítulo 1, que falou tomar como prisioneiro de guerra. Ela vai ter experiência traumática. O que está inspirado por Daniel 1:8? Vamos ver o que está dizendo. Nós podemos ler Daniel 1:8. Kim, verse 8. What does it say? O que está dizendo? I'll be reading from the English Standard Version. But Daniel resolved that he would not defile himself with the king's food or with the wine that he drank. Therefore, he asked the chief of the eunuchs to allow him not to defile himself. So he purposes in his heart. Anyone have another translation besides purposed in his heart? Made up his mind. Resolved. Ela resolveu. Ela tomou decisão. Como homem jovem. What is the result of that commitment to honor God in every area of his life? Well, you say several things. Give me some. Well, what stands out to me is that he lives through successive, not just kings, but empires. So he hangs around. He becomes the most relevant character here. Okay, that commitment. So God honors him for that faithfulness. What else do you see? The king there, Nebuchadnezzar, eventually gets saved himself. Quem é Nebuchadnezzar depois a Walter Salvaso mesmo, Dori Daniel. Right? What else, Shana? God works mighty miracles through Daniel. Deus opera milagres poderosos de vida de Daniel. Ele dona Daniel dona espiritual. Many prophecies showing all the way to the end of time. Ele dona ele tem um fim de mundo. The lions. How about Daniel and the lions? Milagre, right? Também de Daniel, com ora Deus as capede em cueva de leão. Também seu amigo Dan, Shadrach, Meshach, Abednego. Called by their Babylonian names. Na Shadrach, Meshach, Abednego. Que conta tá em milagre com Dan aia. Na wadu libra for the eca dela. Tá de roupa informação e tem. Qual texto tá cruza? Say the book of Daniel. De época de Daniel, cuta bisanos kita tuma lugar de pas futuro. Qua waru escritor de e carácter que amar Daniel. It must have been hundreds of years later in the second century. Emisata hopi ayanan después. After all of these things have happened. Después que tu recosta que tuma lugar. But Jesus speaks about Daniel as a historical figure. And what's that key lesson that he wants us to remember? I should continue to read from Daniel chapter 4. In verse 17, we've heard Daniel capítulo 4 y verso 4. Y nos viste cuartele. I'll be reading from the New International Version. The decision is announced by messengers. Es sentencia aquí a Duna para medio de decreto de Eduardo Duna Angélica y decisión ta un orto de Sunan Santo para el vivo nan por saco e altísimo ta goberna y reino de Ende y ta Duna es aquí na es un cu equier y ta pone Ende de más humilde de Bajé. Most high rules. Es un cuota más gobernar más tanto. Es un cuota altísimo. Ese es lo que el mensaje del libro de Daniel está dando. ¿Qué diferencia está dando si Daniel nunca ha existido? El libro de Daniel está una fabricación después de evento. ¿Qué diferencia se está haciendo?
Na primer lugar, nosotros no tenemos confidencia con lo que Isaías escriba, que Dios conocía como comenzamiento, fuera y fin. Nos podemos confiar que históricamente la Biblia está acurada, confiable. Y nos podemos confiar que lo que Jesús estaba diciendo, está lo que la Biblia tampoco sombra. En la vista Daniel es profeta. Él profetiza lo que tomó lugar. Several scholarship has been written as a result of some of the languages that were used in the book of Daniel. Tati algún cosa que vamos a escribir. Have been able to understand some language that is. De acuerdo de el lenguaje que vamos a usar de porque de Daniel, otra no para comprender. We don't have to set our brains aside to believe that the book of Daniel is historically reliable. Comprende quiere que Bible de Daniel históricamente está un confiable. Pero todo lo que se siente es sirina a que con presumpción. Está ayuda por comprendimiento. Si vos quieres que no tiene Dios, lo nunca tiene un Dios. Si vos quieres que Dios tiene el futuro, lo no tiene profecía de Bible. Si vos comenzás con presupuestos, Robes, inevitablemente nosotros salimos con conclusiones incorrectas. La que nos va a pegar a Jesús, que nos está para de todo el momento, de cuánto es importante para lo que ahora escribí de Jesús está confiable. Dijo, siamiento nan, estima otro, estima Dios. ¿De cuánto es importante para Jesús? Está una figura histórica real. Y lo que nan dice dice es verdad. ¿De cuánto es importante? Esas son las bases de nuestra fe. Que Jesús es viva, la viva y la muri. Y lo he venido para que busca nos. Si literalmente él ha venido y paga el precio de nos picana, y conquistar muerto, nosotros tenemos un Salvador vivo. Esto es importante para nosotros, para la historia que está confiable. De todas las religiones del mundo, aquí cristianidad está el único que está pasando por una persona, Jesús. Si Jesús no tiene cristianidad, no existe. Pero en cristianidad, si no tiene Jesús, no te, no, si no te. Pasó, cristianidad no está basada en religio, si ya no es religioso, está basada en una persona de historia. Yo de Dios encarna. Y nada nos confianza está basada. El evento de la vida de Jesús está importante, pero sombra, accionan. Pisa nos con etata. Nos no mira etata. Pero él avisa, él avisa revelar a nos. Si Jesús supiera está inacurado, yo no es la revelación de lo que Dios está, tampoco nos lo tiene. Tal vez Jesús avisa a Felipe, si va a mirarme. Pues mira, pues tata. Mira mi tata. So, take a moment. What story in the ¿cuál life historia of Jesus de vida de Jesús ha impactado más tanto? That's a real story, and it's recorded. Esta es una historia real. I can get a picture of the immeasurable, unfailing love of God. It's a historically reliable account. Esta es una historia story. Una historia. It's a parable. It's only found in Luke. Esta es una parábola que todos están en el libro de Lucas, pero para mí esta es una de las historias más importantes. Esta es una de 5:20. Ahora que ayuda está lejos de la distancia y está mirando, y el cuerpo va a ser allí para buscarle. Ese es el cuadro de un tata que Jesús está para nosotros. Esa es una historia bonita que está, como recordar. Verso 34, pasó el otro hombre también vino, pero entera historia de ello pródigo, carne perdí, moneda perdí, ello perdí. Turta muestra el amor incomparable de Dios. ¿Tienes algún otro evento que está haciendo de evento de Dios que está? Well, we live in a world of haves and have-nots, and even a world where people can dislike me without even knowing me. E portanto, nós vivemos num mundo que ainda não nos gusta nós, sim, quando não conhecemos. E me custa Juan 3:16, Camila, Deus te explica que Deus te estima o mundo e te estima todos nós. E que vida tem para nós, cada um de nós.
e qualidad a que cu Dios stima tu su yuna tope importante pa mi. He's talking to a religious leader, right? Named Nicodemus. Nicodemus. He's talking about the way of salvation, about Jesus being lifted up. Con Jesús estaba like the serpent. The serpent on the pole. Jesus believed that too, right? About the children of Israel and that bronze serpent being lifted up to look and live. So, you know, if you just took viva, Jesus and say, did Jesus believe that Jesus the scriptures were historically reliable? Over and over again, if you're going to dispense with that, you're basically saying Jesus was just a man of his time who didn't really understand. Cu Jesús está un hombre de su tiempo que estaba a comprender. He doesn't understand what we understand. Él está comprendiendo lo que no está comprendiendo. But we find that John 3:16, beautiful. Pero Juan 3:16, sí, está visto que Jesús tiene nosotros. For me, about the birth and then the death of Jesus, about the particular kings that were made mention, the census that took place, and also the trial of Jesus. Between two governors who were representing the Roman Empire. E vida de Jesus, ora cu ela muri e tambe con e dos governadores na batata mandele un lambda pa otto durante e tempo periodo con amestra crucifique. And so God impresses both Matthew and Luke to record. Jesús ha impresionado a Mateo y Lucas para escribir cierta cosa importante, no solamente de su nacimiento, pero también de cosas que tuvo lugar durante su ministerio. Jesús estaba tan cumplido con toda la profecía. De Miqueas. 5, verso 2 y 3, que la profesa, que tú lo que la profetiza, tú aguardo tomar lugar de vida de Jesús. No está para concluir nuestro estudio de papia de fe. Es apóstol, no está quiere que el buque de Bíblia está confiable. Why is faith so important? Well, let's take a look importante. In Hebrews chapter 11. La que nos va a ir a en Hebreo, en el capítulo 6. Verso 4 y 6. Would like to read for us. Have a volunteer, Laurel. Thank you. Hebrews 11 is called the faith chapter, right? Jesus. All these famous men and women who walked by faith. But let's just look at verses 4 through 6. I'll be reading from the New American Standard Bible. By faith, Abel offered to God. Por medio de fe, Abel ofreció a Dios un mejor sacrificio que Caín. Por medio de él obtuvo testimonio que estaba tan gusto. Dios está testificando de su dona y para medio de su fe. Para fe, y no aguardó tomar arriba, así que no mira muerto. Y no estaba tan guardo añadido en falta de nada. Dios está tomando arriba. Para sombra, él obtiene el testigo de before que es aguardo y tomar arriba. Y sin fe, está imposible para nos agradar a Dios. Para sombra, él que son con la vida de Dios, me está quiere que Dios está. Y él está es un que está duna. So the author of Hebrews mentions Abel, right? Yes. If you keep going down, some other characters mentioned are Enoch and Noah, Abraham, Sarah, Sarah, Isaac, and Jacob. Yeah, you've got the sons. You know. So, and then Moses, he existed too, right? Moses, Rahab, Samson. And then you've got a lot of unnamed heroes. E também tem algum hero que não curou a guarda por ele. And they trusted in God. E na natura confia em Deus. A key element, and fé está um elemento importante. Não está podendo mencionar como figura na histórico. Com o que eu confia. É bem o que eu estou lendo. E que está confiável. Lá nós temos tempo para um par de testemunho. Where the Bible was not really taken very seriously. Qualquer nós por agora nantar de caso que a Bíblia não agora tomar seriamente, pero toque vestirá saca. Vestirá confia em Bíblia. Reverenced, respected as the word of God. Afestan com a planta de caso que a Bíblia agora reverenciar e respeitar. When did that happen for you? Que momento se atuou lugar, Pablo? I really do believe I can trust. Com mita querer. E confia em Bíblia. It was about at the age of 12. Tinha idade de 12 anos. My faith my own. E me assim me firme de mim mesmo.
I wasn't believing just because my parents believed. Mi no estaba taquiri, pero soy mayor ante taquiri y Bible. I actually came to know Jesus. Pero me abin conocer Señor para mí mismo. Y me comencé a caminar con él. Y un día tenía un Bible de invitado. Sí, sí, nada de Bible. Y botinele, el Bible está ainda, es un que está quebrado. Sí. Pues por comprar otro Bible, ¿qué cosa está importante el Bible? ¿Es que está importante pago? Tanto memoria, nada como está tiene, ahora está estudia el Bible para hacer tiempo con Jesús. Y tiene una página en el Bible aquí. Cuenta tiene un grupo de gente, nada como así, afirmé. Show that they were meant to, going to mentor me. And just, you know, always people that I could count on to go to for advice and what it meant to be a young man and learn to be a Bible. Y nada está bueno para ti Dios. Y aunque el Bible está quebrando ahí, pero está aguantando duro. Pasó, está representando su jornada espiritual. Él ha comenzado por la edad de 12 años. En el momento, él está comenzando con su ministerio de tiempo. ¿Tiene cualquier otra persona por identificar un momento con está por el momento y comenzar con mi fe personal con Jesús? I think mine happened when it was time for me to start university education. Ela começar, ora mestrado começar minha educação universitária. Veer off and do all kinds of, you know, e mestrado tomar um ano livre para fazer qualquer outra coisa, não? E tá vivendo na Ghana ainda e tempo aí. So that was when I decided to purpose in my heart that I'm going to make. E ora ela propõe de su coração com etase etata de sua mama com sua tata como seu Deus personal. E ela toma e bebe sério. Mas decidi para me propõe de meu coração. What was the other language we heard? Que outra língua que nós atende? Making it personal. Así, él decidió en su mente. Kenneth made up his mind. Él decidió en su mente. Y su mamá y su tata, su mes un Dios también. ¿Tiene cualquier otra persona que tiene otro testimonio? Exacto, progresivo. Lezando y diferentes cuentas en la Biblia, me ha dado impresionar. Si tú recuerdas que a tu lugar, para tomar lugar acaba, pero si nada es verdad, Dios también lo trae a mi vida grande de mi vida. Y lo me exclama en la promesa de Dios de mi vida. Y para mí, pues mira, la promesa en él, cuando revelan a mí y reforzan mi fe y mi creencia. And that though the story doesn't continue and name me specifically, I know that no is not my name, and he's writing his story in my own life. So I'm able to claim these promises, claim this history, and God starts to write his story in my life. Proclama y promesa en aquí. The Holy Spirit flashed a text of the psalmist David into my mind. Pone el cantico de David, ahora que también mi mente está visa. Purba y sa, que el Señor está bom. Bendicionada es mujer, bendicionada es hombre que está confiando en el Señor. Y vos está visando, que vos está saliendo para adelante en la fe. Vos está mi Dios. Y vos está fiel en la promesa de Nami. ¿Tiene un testimonio más? Vos testimonio lo puede conectar con otra persona. Me estaba en colegio y mi safe está no estaba tan bom. Mi nota está una mitad para ni Kiko me tengo así. Un día me estaba sentada acá y está chispa me fui por acaba mi abececa Dios en fe. Me guardo bautiza. Y escritura que está visa busca el Señor por mí y tú otro cosa va a donar nabo a bien la mente y me decidí de poner palabra de Dios en primer lugar y después con oración y después me hace mi lesson de escuela y Dios hace algo bonita y mi tabatata así me combiné esa que con mi lesson de escuela y Dios hace algo milagroso con mi a pira a sacar nota tan bonita y qué me está haciendo ahora aquí me está un pastor y mi por pisa con Señor está bom nos tú lo terminar arriba un millón para pisa gente cupo por confiar en palabra de Dios. No sé qué hora historia de Bible quiz, pero ahora voy a una relación directa con el cielo,
el Dios del cielo. Qué un maravilloso estudio. Danke para tanto con nos ave, camina con nos a papia di Bible como historia. Qué cota es significación cu e Bible por fiele como en historia. Mi ta un seguidor Jesús, mi ta confié. Pero no solamente con esa que me cantar mi vida. Smack. Isaac, Dios lo está bon como. Tata no cielo, tan que ensina tanto para recordarnos un día más con nos por confia. Es palabra santo de Dios y nos da la pavo para guiar cada uno de nos. Manera que nos está smack, Isaac, bota fiel na nos. Con nos por conocebo. Y por ti, vida eterna. En nombre de Jesús. Amén. Danke para uni Hope Sabbath School Ave. Te va a dar una bonita jornada mientras otro va a estar estudiando el Evangelio de Dios. Y bye, por favor, y te va a dar una bendición para otro.